dinghta ga na n grin ai lam ni kaw e she, anhte gaw manu mana manoi manat nna, dum nta kashun ai, sunwang kashun ai, ga li ga law rai na, n pyaw n ngawn re baw ni mung anhte hta e byin chye nga hku rai nga ai. Yawng ngwipyaw ai manap rai u ga law. Dai hpawt, Karai Kasang a mungga hku na anhte n-gun la lu na matu, mungga npawt chyum daw hpe hti na re. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 112, daw kaji 1 kaw na 3 du hkra hti na re. Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi htet da ai ga hta e awng nga ai wa gaw a nga ai. Shi a matu mara ni lamu ga hta e kaba wa na mara ai. Myit malang ai ni a aru arat shaman ai lu la na maru ai. Aja sutgan shi a nta e anga nga ai rai nna, shi a dinghpring ai gaw gamhpa agrin nga ai. Ya, dai hpawt na matu ndai ga baw gaw, Yehowa jaw ai mung de rap lu hkra myit shajin ga, ngu na tsun mayu hku re. Ya, dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte na la nna, dai mungga hta e hkawm sa ai ni gaw a nga ai. Shi a matu mara ni ma lamu ga hta e kaba wa na re ai. Myit malang ai ni a aru arat ma shaman ai lu la na re, nga na tsun da hte maren, Karai Kasang a ga hpe madat let, Karai Kasang a ga hpe kam let, hkan nang hkan sa ni a kashu kasha ni, matu mara ni hta gaw shaman chyeju lu na re da, aja sutgan mahkra mung hpring tsup wa lu na re, ngu ai lam hpe e mung anhte mu lu nga ai. Chyum laika kaw na i mabyin langai hpe anhte jawm n-gun la ga, ya ndai kaw na jawm sharin la ga, ngu na tsun mayu ai. Bu Hkawm laika, daw kaba 32, daw kaji 1 kaw na 13 kaw rawng ai lam rai nga ai. Ya ndai Bu Hkawm laika daw kaba 32 hta e gaw, Rubin a matu ni hte Gad a matu ni gaw da, dumsu ndai, dusat dumyeng yam nga ni grai law hkra lu wa ai. Dai re ai majaw, ya shi a amyu matu mara ni, kashu kasha ni hte ndai shanhte lu ai sutgan rai nga ai ndai yam nga ni a matu gaw, ushat shara ni shanhte grai ra ai hku rai nga ai. Dai re ai majaw, ya shanhte ni gaw Karai Kasang a matsun tawn da ai ga sadi mungdan rai nga ai Hkanan mungdan de sa wa na hkyen ai shaloi, ya shanhte ndai shara kaw e du mat wa ai shaloi gaw da, shanhte ni hku na gaw ndai lamu ga, ndai ginra hpe e grai myit sharawng awng mat wa lam hpe e chye lu ai. Ya ndai hku rai na, Yezera mung hte Gilead mung, ndai kaw e shanhte a dumsu yam nga ni a matu ushat grai kaja shaloi gaw, shanhte a myit ni mung ndai kaw e grai myit shang sha mat wa ai majaw, ya ndai Gad hte Rubin matu ni hte, ndai matu ni gaw, Mawshe yan hkinjawng Eleazar hte shawa hpawng kaw na du gyi salang ni a man de e sa nna, shanhte gaw ahkang sa hpyi ai. Ya Karai Kasang shaza kau ai, Atarot, Dibon, Yazera, Nimra, Heshbon, Eleale, Sebam, Nebo, Beon, ndai mung ni gaw, yam nga rem na matu, grai kaja ai shara, ushat grai hkrak ai shara ni rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai anhte mung dusat yam nga ni mung grai law hkra rai wa sai re ai majaw, ndai shara hpe e, anhte hpe madu shangun ya rit, madu shangun rit. Ndai shara hta e anhte a dusat dumyeng ni hpe e rem lu rem sha na anhte gaw nang kaw nga pra na ga ai. Dai majaw, Yawdan hka na wora hkran de e anhte hpe hkum woi rap sa, nga na sa ahkang hpyi dat ai. Dai shaloi Mawshe chyawm me gaw i, hpa baw tsun ai i nga yang gaw, Gad hte Rubin amyu matu ni hpe, nanhte gaw ndai hkran kaw e hti nga taw nga na, nanhte na kahpu kanau ni gaw dai Hkanan mung de shang sa wa na nga yang, shanhte gaw dai kaw e na hpyen ni hpe e sa nna, majan gasat ai, hpyen gasat ai ni rai yang gaw, n htuk nga let taw, gara hku byin ai, ngu na tsun ai shaloi, ya ndai Gad matu ni hte Rubin amyu matu ni gaw hpa baw tsun ai i nga jang, anhte ni gaw da, anhte ni ndai Hkanan mung de e shang wa na re shaloi, majan gaw sa gasat lawm na ga ai. Anhte kahpu kanau ni majan gasat ang ai shaloi, rai timung, dai kaw ni gaw anhte gaw n nga sai sha, anhte gaw ndai shara kaw she anhte ni gaw bai wa nga na ga ai, ngu hku na, ndai Yehowa jaw ai mung hpe e Israela kashu kasha ni e shang lu na, nga chyu hte lagat hku lui ai ga de ngu na matsun tawn da ai i, Hkanan mung de rai timung, shanhte ni gaw anhte n hkan na ga ai, anhte ni a yam nga ni a matu gaw, ndai shara kaw she ushat grai kaja re ai majaw, anhte ni gaw ndai kaw she nga pra na ga ai, ngu na ahkang hpyi wa, dai shaloi, nanhte a kawa ni hpe mung da, lai sai ten ni hta e nanhte a kaji kawa ni hpe mung, Kedesha Benea ndai kaw nna ngai shangun dat ai shaloi, shanhte mung ndai hku sha rai sai da. Shanhte mung ndai Eshkola kadit kaw du hkra sa na she, dai mung hpe sha sa chyan yu kau da ma ai da. Dai mung hpe sa chyan yu kau da na, shanhte mung dai de e n shang mat wa ai ni rai nga ai. Ya dai ni mung, nanhte ni mung dai hte maren bai rai nga sa hka, ngu nna tsun nna, ya, Yehowa Karai Kasang mung dai kaw e pawt ai hte maren, hpa baw tsun wa sa ta nga yang gaw, kaja wa teng teng Abraham, Isak, Yaku hte hte ngai dagam nna jaw ai mung de, Egutu mung na pru wa ai ni hta na kadai mung nye a lam htep lahti n hkan ma ai majaw, Keni lakung, Yehpuna a kasha Hkaleb hte Nun a kasha Yawshu hta kaga, asak 20 ning lai ai langai mi mung shang lu na n rai, ngu ai ga hpe e ndai kaw wa mu lu hku re. Bu Hkawm laika daw kaba 32 daw kaji 11 hta e ndai hku na ka da ai lam hpe e mu lu ai. Ya, ndai kaw e, Karai Kasang e hkang tawn da ai, tsun tawn da ai, grai pyaw let, nga let, nga pra lu na matu lajang da ya mungdan de re rai timung, Rubin a matu hte Gad a matu ni gaw, ya ndai yam nga ni a matu ushat shara hpe sha myit ai majaw, shanhte a dusat dumyeng ni ndai kaw e lu lu sha lu, nga pyaw taw nga hpe e mu shaloi gaw, shanhte mung dai hta e sha myit jung mat ai. Dai majaw, shanhte gaw Karai Kasang jaw da ai ga sadi mungdan ngu hpe pyi n marit mat ai hpe e ndai kaw wa mu lu ai. Tinang a myi hta e taw taw nga, mu taw nga ai, ya ndai pa ga na tsingdu tsingman ni hpe sha yu nna, Karai Kasang e lajang tawn da ya ai ngu mungdan hpe pyi naw myit n lawm mat wa lam gaw, shanhte a matu kaning re byin mat wa i nga jang gaw, asak 20 ning a lahta na ni, Yawshu yan Hkaleb hta lai nna, kadai mung dai de e n shang lu mat dai, ngu ai mungga gaw ndai kaw e mu lu nga sai re. Dai re ai majaw, ndai Hkanan mung de e matut na sa mat ai ni gaw, asak 20 ning a lawu na ni sha rai mat wa ai, ngu lam hpe e mu lu nga ai. Dai re ai majaw, dai ni Karai Kasang mung i anhte hpe e nga chyu hte lagat jahku lui ai mungdan hte bung ai, dai ni na ahkying aten ni hta e anhte hpe mung saw lajin nga hku rai nga ai. Anhte a myit masin mahtang, anhte gaw dai pandung hpe anhte n mu sha, ya nga pra taw nga ai, nga pyaw taw nga ai, jahkring jahkra mi na, dusat yam nga ni sha na matu ushat kaja ai hpe sha mu na pyaw taw nga ai, ndai amyu matu ni zawn, anhte ni mung nan wa chye nga ai. Dinghta ga na n grin ai lam ni kaw e she, anhte gaw manu mana manoi manat na, dum nta kashun ai, sumwang kashun ai, ga li ga law rai na, n pyaw n ngawn re baw ni mung anhte hta e byin chye nga hku rai nga ai. Karai Kasang e jaw na, anhte a matu htani htana asak lam ni hpe pyi naw anhte gaw n marit mat ai lam ni mung, anhte gaw byin chye nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hta e mung, Karai Kasang e jaw na mung de rap lu na matu, anhte a myit masin hpe mung, anhte gaw shajin ra hku rai nga ai. Ya ngai pyaw taw na matu, ngai ngwipyaw na matu, ngu ai myit langai mi sha n re ai sha, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren ndai ga sadi hpe mahtang shadik shatup lu ai ni tai na matu, dai ni anhte a myit masin kaw na mung, ngai ngu ai ndai myit hpe mung anhte gaw shapraw kau ra nga ai. Ya ndai, Marcos J. Bock ka ai laika buk kaw e, anhte a salum a lam ni hpe mung mu lu nga ai. Ndai salum gaw, marai langai mi a salum gaw, lani mi na aten hta hpaw wa yu, pat wa yu rai byin chye ai nga. Ndai shaloi, salum pat ai shaloi na maka kumla ni gaw, tinang a matu sha myit ai da, masha ni a matu n myit ai. Salum pat ai ni a myit masin ni gaw, grai myit magaw wa ai i, ndai tinggyeng akyu tam ai myit ni law wa hku rai nga ai, ngut nna, ndai myi asan sha n mu lu ai hte bung ai, masha ni galaw ai lam, kaja ai lam galaw ai hpe rai timung, tinang gaw n mu ya, dai kaja ai hpe rai timung, n kam shakawn ai, n kam awlaw lawm ai, i ndai baw myit jasat ni gaw salum pat ai ni a maka kumla re ai. Ndai salum pat ai ni gaw sawng wa sa i nga jang, masha asak hpe du hkra hkra shangun ai, masha hpe sat mayu wa ai du hkra re myit ni mung rawng wa hku rai nga ai. Ndai gaw Marcos J. Bock wa ka da ai laika kaw nna i salum a lam hte seng na sang lang dan ai hpe karan kachyan dat ai rai nga law. Rai na, salum hpaw ai ahkying ten hta gaw, tinang a matu sha n re ai sha, masha gale a matu mung myit ya chye ai lam rai nga ai. Ya dai ni na ahkying ten hta anhte a makau grup yin kaw yak hkak kyin dut hkrum ai ni law law nga nga ai. Dai ni a matu anhte mai byin dang di dang dep lu ai daram, anhte gaw shanhte a matu myit ya na, karum ningtum jaw ai lam ni mung law law anhte gaw ra ni rai nga ai. Rai jang, ndai salum hpaw ai ni a maka kumla gaw mayat na pat ai ni hte e nhtang jaw rai nga ai. Shanhte ni gaw, ndai masha kaga wa a galaw ai lam, masha kaga wa a byin da ai masa ni mahkra hpe mung, kaja ai hku na mu ya chye ai myit jasat rawng ai lam ni rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte Yehowa jaw na mungdan de shang lu na matu gaw, ngai ngu ai myit jasat ni hpe i anhte gaw tawn kau da na, anhte a salum hpe gaw anhte gaw hpaw tawn da ra hku rai nga ai. Dai shaloi she, Karai Kasang a myit ra ai lam mung byin nna, Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha galu kaba wa hte, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang a htet da ai ga ni hpe e madat mara ai, kashu kasha matu mara ni matut na, byin tai let, dai masha ni mungkan hta e galu kaba wa ai, matu mara ni rawt jat gan ga wa ai, galu kaba wa ai amyu ni tai wa nna shaman ai chyeju ni hpe mung hkam la lu na re ai. Matut nna mung, aja sutgan, ndai sali wunli ni mung, dai Karai Kasang hta e shamyet shanat ai, Karai Kasang hta e myit masin mahkra hte e tsawra nna, Karai Kasang a hpang kaw e hkan nang ai masha ni yawng hkra hpe gaw, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni mung matut na jaw na re nga hpe e bai myit dum nna, anhte mung Yehowa jaw ai mung de rap lu ai na matu, rap lu na matu, myit masin hpe shajin nga ga law, ngu na ndai ram ning gun jaw re law.